agaramid ka tinaimbag, apay nga makigimong ka, apay nga tumulong ka, iti padang mga tao, no adung ti kwartam, apay nga ag-donate ka, apay nga umay ka makigimong, apay nga mangtad ka iti tithes and offering, anya iti panggap tayo ayatin nga kakabsat. Gaputa na iduma iti Biblia, kan iti kapanunutan ti natural nga tao ayatin nga kakabsat. Okay. Ije Genesis pinarsuan na tayo, pinarsuan ni Apo Diyos ti tao iti image in likeness na. Okay. Inaramid na nga nasaya at iti tao. Genesis 2:7, He formed, pinurmana ti kasasayaatan. In kabil na di jay sirib na ayatin nga kakabsat. Pinurmana nga nalaing saan nga tao iti nang porma nudiket Dios nga akin bagi ti amin nga sirib. Kalpasan nga pinurmana iti kasayaatan, He breathed the breath of life, nagbalin nga living being. Kaya't nangasawan iti tao biyag ni Apo Diyos ti inkabil na. It is the breath of God. Iso nga iti tao like God, highest creation. The highest creation of God is man. Haan nga anghel, ayatan nga kakabsat. Gaputa anghel haan nga created in the image of God. Ti anghel is the servant of God, conservant of man mutlaang ti anghel. Nawatan tayo? Ngam, gapu iti basol ni Adan. DJ image of God, iti tao napukaw. Gaputa ko na no kanon yu da ito nga kayo iti panangam mo. Bunga iti kayo iti panangam mo, iti dakos na naimbag, matay kayo. DJ matay nga dayjay, maisina da ka ni Apo Diyos. DJ matay nga dayjay, mapukaw. Iti image ni Apo Diyos. Kat umay, iti kinadakos iti tao. So nga no apay nga nagbalin nga dakos ti tao because of the sin of Adam. Inati solbar ni Apo Diyos. Sinolbar ni Apo Diyos inbaon na iti anak na nayanak ti may nga burhin. Kayat nang asawan saan nga nagapukan ni Adan, saan nga similya ni Joseph, saan nga itlog ni Mary. It is the work of God. Iti panakayanak ni Jesus. Direct from heaven, He is perfect. Awan iti basol na. Awan iti naramid na nga basol. Okay? Isuna iti inmay nga mangisalakan kada tayo. Isuna iti inmay nga mangaramid kada tayo manen iti naimbag. It is through Jesus Christ. Haan nga relihiyon ti inyag ni Apo Diyos tapno mabaliwan iti tao. Okay? Saan nga panagaramid ti naimbag iti pamayan tapno agbalin tayo nga nasayaan. So nga ijay Ephesians 2:10. Okay. Ijay Ephesians 2:10, we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them. Kitkitakti kayat nangasawon iti workmanship, ket the quality of the work that is done by someone. Okay. Inyati ibagbagan na ito yung naaramid kada tayo. God's workmanship. Gapo ka ni Jesus, inaramid na tayo nga nasayaan. Amen? Masterpiece ijay New Living Translation. Something done with great skill. Gaputa ko na ijay New Living Translation, we are God's masterpiece. Ket ti masterpiece inaramid ti masirib
nga tao. Ay masirib nga Dios. Ayaten nga kakabsat. Isu nga una naparaswa tayo nga nasayaat. Naaramid tayo nga nasayaat, isu nga agaramid tayo iti naimbag. Haan nga agaramid ka ti naimbag tapno agbalin ka nga naimbag. Amen? Haan nga mangted ka iti tithes and offering mo tapno agbalin ka nga nalinteg. Haan una idi inawat tayo ni Jesus, inaramid na ka nga naimbag. Isu nga nung inaramid na ka nga naimbag, aggaramid ka nga ron iti naimbag. Kas kumada ito yung gitar. Okay. Dito yung gitar, ay ayama. Gitar, saan nga tapno agbalin nga gitar? Amen? Dati nga gitar dito. Inaramid ti masirin. First, inaramid na. Awan iti effort dito yung gitar. Tapno nagbalin nga gitar. Awan ti pigsa dito yung gitar. Tapno agbalin nga gitar. Ti ayan ti sirib, DJ nagaramid. Inaramid na nga gitar. Isu nga, yung naramid ng gitar, mausar nga gitar. Kasjay tayo ayatan nga kakabsat. Awan ti effort tayo nga nagbalin tayo nga nasayaan. Isu nga awan ti iparamag tayo. Okay. Kasano nga naaramid tayo nga naimbag. Dayjay ti saludsod. Number 1. Kasano nga naaramid tayo nga naimbag? Okay. Una, our old self died with Christ. DJ daan nga biyag tayo. Inya tayo ibagana. Tidaan nga biyag tayo. Natay ka ni Jesus. Romans chapter 6 verse 3. Idinamati tayo ka ni Jesus. Nabaptize tayo ka ni Jesus kunana. Natay tayo kenkwana. We were died with Him. Okay. Kat numatay, kahit nga sawon, saan nga kutkuti. Natay tayo iti basol. Tinatay di jay old self. Okay. Ijay verse 6 kat, our old self was crucified with Him. Verse 8, we have died with Christ. Nawatan tayo, di jay old self. Nya dito old self. Nya dito old self ayatan nga kakabsat. Jay old self nga ikat. Kayat na nga maiday dayo. Maingat nga to. Okay? So nga ni Satanas kat. If you worship me, kunana ko ni Jesus, I will give you all the kingdoms of the world if you worship me. Kasi yan ni Satanas. Kayat na nga isunod ng iday dayo. Katkas jay ngay, iti in kabil mat ni Satanas ijay tao. Kayat na nga maiday dayo. Pride. Okay? Na-pride ni Satanas. Isu nga, kasjay ti old self tayo. Na-pride. Hana kayat nga bumaba. Isu nga ijay Colossians 3:5. Okay. Therefore, consider the members of your earthly body. Your old self ti ibagbagana. Nga natay. Natay iti immortality. Immoral. Di ba ti bagikat kay kayat na ti agar aramid ti immoral. Adultery. Kakasjay. Sexually immoral. Dajang iti kay kayat ti lasag. Okay? Impurity. Kahit nang agar aramid tinarugit. Nga dagijay nga narugit. Okay? Passion. Kadagiti na inlubungan. Kahit nang agar aramid tinainlubungan. Sugal.
bartek, dagiti tinainlubungan. Okay? Evil desire, kinadakes, adangay tinag-hold up, pinatay da piman. Jay hinold up da. Dagiti evil desire, greed. DJ greed ket adalang arudon ti bagim kayat mo pailaang aguman ti bagim piman ti daduma. DJ iti greed. Okay, DJ nga iti old self nga masapol nga matay. So nga natay tayo gapo kani natay jay old self tayo. Ket no matay sumaruno inatim sumaruno. Number 2, maiponpon. Isu nga our old self buried with Christ. Na iponpon idi nga na iponpon ni Jesus. Ijay Romans 6 kunana, therefore we have been buried with him through baptism into death. Nawatan tayo. So nga pamati dito. Kasano nga naarami dito? Just believe. Believe without faith, it is impossible to please God. Pamati laang. Pati ang nasikakat, natay ka ni Yesu Kristo. Pati ang nasikakat, nakipunpun ka ni Yesu Kristo. Okay. Nawatan tayo. Inyati sumaruno idi nga na ipunpun ni Jesus. After 3 days nga na ipunpun ni Jesus, nagungan. Dahito iti nakaskas daan. Isu nga kasano nga naaramid tayo nga naimbag. Number 3, we were raised with Christ. Idi nga nagungar ni Jesus, nakipag-ungar tayo. Kasano nga napasamak da ito Pamati manan, dayjay manan iti dawdawatan iti Biblia, nga patiin tayo, nga sikakat natay ka ni Jesus, nga sikakat nakipagpunpun ka ni Jesus, nga sikakat nakipag-ungar ka ni Jesus, ket no nakipag-ungar ka ni Jesus, kunana agbiag ka nga baro. Agbiag ka nga nabaliwan. Trabaho ni Apo Diyos dayto. Gaputa sa antay nga kaya nga baliwan ti bagi tayo. Iti kayat tayo ket DJ bagi tayo maruti maingat nga to. Ti pride tayo iti kayat tayo. Saan tayo nga kayat nga bumaba. No adda ti binmaknang kayat tayo mat nga bumaknang. Imbis ta makipagragsak tayo ko. No adda iti dagiti estudyante nga masirib ijay school. Kayat tayo mat iti ngumato. Artapan isuda. Kasjay ngay iti old self. Ngum ayaten nga kakabsat. Babaan iti pamati ko ni Jesus. Mapukaw amin digita. Ipunpun tayo amin digita. Patayon tayo. Umununa patayon tayo. Gapo ko ni Yesu Kristo matay. Ipunpun tayo. Agbalin tayo nga baro nga parso. Isu nga kunana ijay John 12:24. Dunggan nyo rito. Okay. John 12:24. Unless a grain of wheat falls into the earth, dies. No saan nga matay dijay bukal nga matnag ijay daga, haan nga agbunga, haan nga umaro. Ngum no matay, tumubo, umado. We must die. Kada gijay nga old self tayo, tapno agbunga tayo. Haan tayo nga kaya dito. It is the work of Jesus. Babaan ti pamati. Ti part tayo is to believe. Okay. Magnatayo iti baro mabiyag. Isu nga 2 Corinthians 5:17. Siya sino man nga adda ni Yesu Kristo baro nga parso. Naawatan tayo. The old things pass away. Napalabas ang amin dagiti daan. Nagbalinda nga amin nga baro. So nga iti dito nga gundaway. Ibagakin ka. Gapu ka ni Jesus.
You are brand new. Saan lang nga jay lugan mo iti brand new. Han lang nga day tabadong ti brand new. It is you gapo kani Hesus Kristo. So nga garamid tayo iti naimbag. Gapo ta na aramid ka nga naimbag. Amen.